Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Himachal Pradesh Kulu District along Albert B Mission Pen SSB Platoon B Bruno Commandant Chepalongdun. Lakha inko rapho nilip constituency ke parlo dokhora be arong Prodip be pen home sera killing pia sopo akibisi Albert be alangli arta laki ningkan inko ra troxy anvetlang alang owe kimi angbong pen mesen pen satria sewabal platoon ner khep angbong pen platoon b mate alangli pen platoon ket home atuma phan per grade commandant chepalongdun Jong Pondet Seta Henone, Ate non malom akaila ke Sorkar along pen Woreng ang hoyapan, EC Akemang tip, Lapen Akiter tip Jong si do pulotang te, Joy Kepen, Mate Mesen pen Woreng ang hoy Chepalong dun un. Non Jong Sitami Lapuson, Satria Sewabal Inut, Owe Kimi Angbong pen Himachal Pradesh, Kulu District along pen, Platoon Ket Homalong pen, Commandant Chepalong dun lok laki lam sokali. Lasi inut Albert Besitame, Methang Ahawar upon Mate Nilip Arad upon Birta Kimi Lapen, Methang Arong Arup Sitame, Birta Kimi, Lapen, Methang Asar P Asarbura, Atumapan, Donra Puriel Hemisi Atumapan Sitame, Birta Kimi, Kewan Pitek, Laki Pini, Nilip Arad Mate, Karbi Anglo Arad Aparmando. Lapen Alangli Kacharli Lake, Kep Angdeng Dipu, Jenvi Novodoi School along Pensi, Jepa Unlo. Lapentu Higher Secondary Mate Ingdeng Krehini Angdeng Abangke Golakha Jenvi Novodoi School along Pensi Chipa Unpo Alangli BCom Angdeng Kacharli thu lake Bachelor of Commerce Jorhada along Pensi Chipa Untu Alangli Akemang SSB Mate Defense and Preparation Bomsi 2021 Aning Kanabangke Chipa Undun long Pamikalo Lasi Alangli pen Arnama Phansitame Akiro Pipo Ate Lapuson Kadokawe Platon Kethom Commandant Chepalong Dun Lok Lake Arnam Ahir Jumilo Pusi Kachuro Alamthe Chepaklang Lapen Kijutsi Alangli pen Karbi Anglong Arad Atumapan Kachuning Ripon Mate Lamthe Chepaklang Ponke Lapuson Defense Sector Anatu Karbi Akhayatum Sitame Arta Jumpiklang Lapen Kompiklang Apotsi Methang Karbi Akhaya Atum Sitame Apranganat Kengkam Kachijor Pon Bom Thek Chia Phan Sitame Alangli Hinpen Karbi Anglong Arad Apan Than Pachini Pon Chokyo Lapen R1 Teron Report Karbi Anglong News Channel Karbi Anglong Arad atum Tuan Man Samay Kardom Ipor Piglon Pinitum Kulu District Himachal Pradesh long sido Pinilada SSB Made Sastra Sewabal Training Center long sido Himachal Pradesh Lasi piningan ke nilibong training un pemelo pini ke pass out period lo Lasi kado we nilibong journey bang nilibong pendek kado we pachisan panak Kardom Karbi Anglong kado Mayra Santa Nilimen ke Albert Bay Nilipo men ke Prodip Bay Nilipaya men ke Sra Killing Bay Lapen Nilirong ke Tukara Bay Rong Irola Nili class 10 and then Novodoi Difu and si se pass no Lapen 12 sang deng Novodoi ko lahat pen si Igun lo Lapen Nili degree BCom Jorhat pen si Nili Lapen Nili laso defense mate Nili laso SSB jani gila kuano Nili preparation mane physical lapen written preparation ke kuano Nili laso a selection ke 2021 aning kansi Nili written pidono lapen ana may urgent laso written long undun si documentation lapen process to an selection process doon sa Nili undun si pachum neng December 16 aning kan ilita laso achatai laso training center lake ATC ad hoc training center SSB Shamshi Kulu District Himachal Pradesh Nili Dabang si Nili Jopini December 11 ke Nili dikani si mate pini training Ketan passing out parade Arni lo Lapen Arna may urgent pen laso achatai lapen laso passing out parade lo Nili number 3 platoon commander Kilip pen ajok Nili Arna Pandai urgent people piglo Lapen non ke banji away kimi tumhan same Karbi Akhay tumhan same
itu last defense sectors tame kompiklan hai jum piklan dasi non emerging la pen ke generation hansi bela encouraging pi hansi ni da so chutai la pen la so platform ni lam hansi Jengkha Mianmi ji along nampi a ingnar ahur pialong e jona so chi o kangbu. Ni jang karbi along ke parlo khiruni Southern Range Forest angkang Jengkha Mianmi ji bat plang along nampi a ingnar ahur pialong e jona so chi o kangbu. Mati jong achiklo ni phai crazy arni ada por phai trop simalom Jengkha Mianmi ji bat plang along nampi a ingnar ahur pialong e jona so chi o kangbu. Bangso a ingnar nok ajosi ahur kachiri charting sirlo pusi rat atum pen than pachini po sonsi rat atum khiruni Southern Range Forest pen wildlife atuma phan birta pisi nampi a ingnar aso phan ahura long pachidun chi phan bor ipon lo lapen langchari dun bomlo seta ahura long panung via jo chidun thekhe pulote pinap angbo khiruni Southern Range Forest atum bangso nampi a ingnar aso phan kinepen reserve along kilodam chia phan bor ipon popusi khiruni Southern Range Forest atumalong pen birta ribdun long khiruni pen kamsing dera report Karbi Anglong News Channel Manja ahawar SDB Lawrence Rongpi ahin pen Karbi aron barim kachingrum arat amai pi kapedo thekji aputhang kachoro kapajirdon Perthe sining longle pen plangrap mate perthe longle kangdu akai ahut pen Karbi akhayatum sechar kli to ardom to rd aron pen si nangke kroibom lapen nangka chiki bom wang bom emek hini pen le theglong le seta jakong ke the parpik arna mahir jume pen si reng dok ring ni akesung age joy lapuson nang boche bom wang bom si dam bom lo Bonta Pirthe Kaikirla Apor Ason Thotsi Dhorom Lapen Jutang Jubat Nimrokom Pindeng Sumpot Lahai Kado Kavita Kachelarbom Angthek Nangkele Rok Ajok Phurkimo Angthun Avi Aron Along Atengpen Karbi Ajutang Jubat Ilam Iki Lapen Dhorom Lahai Kado Kavi Nangchelarbom Si Nangvirangrang Asonsi Angthek Chethek Longlo Lasi lapuson aparahut non ki thurmi thekse reset owe kimi abang phu abang phiatum kamunthi parsik dam krungsi Karbi phurkimo akayahut angthun ave ateng pen ke kroi thip aron ajutang jubat puthot kang thur pon thuwek ji lapen kapereng verji aphan dhorom jutang jubat ki verji rangrang aparahut Karbi aron barim ke kroi thip arat kachingrum amai mati jonga chiklo Angbong thedung rat kachingrum amai kapedo chia pharman kachisi kachedang thek aputha jesemet labangso tirikam kachepater pi maipu MLA Dorsing Ronghang Kongchun Bang Karbi Anglong Autonomous Council Health and Family Welfare Sorjarong Phar Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang Atumaphan Manja ahawar kedo rong asar mate SDB Lawrence Rongpi ahin pen ningkang sam ning aklong lapen kachoro lapen kurwang thu Pajirdun alamthe methang abo halong pherang kya mai phasi Karbi aron barim rat kachigrum amai kachepater pi atuma phan hirjumi hangpidun lapen kachuro pajirdun alamthe chepaklangpo tangte manja ahawar SDB Lawrence Rongpi ahin pen kachuro kapajirdun alamthile arjuponik sinang manja pen Rajesh Hanse report Karbi Anglong News Channel alamthi bangela pui khanno je Karbi Anglong mate Karbi Pirthe kangduk longle kangduk hutpen non Pirthe kang longle kang anak kailo la suang bong sitame ilitum chithegam longlo Karbi chorkli chuphiu atum aphan no hok pen sitame kachingrum pon hedung mate api apu chihok nangji pulason kamat hapon nili kaya long nili thekpon longle lang sitame non kidam tang ni nia prang Dr Tuliram Ronghang Karbi Anglong CM alang li aning ki thir aning kang sam aning ke klar penajok pini Pirthe mate Karbi Anglong adang alang li non ki bang jilang
lagi siarmu orbongan nam kunang kipudunji walong bangke nilita ka jisik dolo thida sitame athema nilita shortly jupijo pensipini pilthelong nilita kom harang apenge saya ki puno ayat puno dukhi lume pilthe ku pimanili nili ok nili pran kimi sen aphan bangke nili labang ana matura dak sini nili kelong posi labangke nili tame Udun Begji, tapi yang nili same jisik bom bangke dulu, tapi yang kamat pon bangke nili ta dulu. Matijong ni Pai Crazy Ningkan Surihinira Incorrect United Christian Forum Ahinpen Dolamara Cultural Complex along pre-Christmas celebration kapaman po. Sonsi Dua Barguri Lakhain Kora Trok constituency ke parlo Dolamara Cultural Complex along Pini United Christian Forum Dolamara Ahinpen Ingdeng Troxi pre-Christmas celebration pamanpon Lapen Bangso Mai Chipahempu pon lake UCF Vice President Wilson Taropensi Mai Charipon. Lapen Praise and Worship and pon lake Rongkang Tui AG Church Youth Atumpensi and pon. Lapen welcome speech and introduction Risonteron UCF Secretary Pensi Aluhi Pachinipon. Lapen Arnamalam Kewan Abang Lake Aluhi Kajopapon Reverend Dr. Solomon Rong P. Pensi Arnamalam Jume Senpen Thanpon. Lapen kek dan adin dado aci sawat adin listening is straight pula cengran adin nona rokta karle ngasona thai kapal kawal wilu long wilu da ciso tawa la anta klan klik itu indede jelo pesan la so tawar si pekeng nangi Isaya Montreal pan kapap udah lalu demare si Mesaya banji rejo tumrejo hempu jakong thepar pegana alang pan kapap dia pan antum tawar ban eklam nanji intui wengadin eklam nanji inde bokadin ako backplane nanji lebih bukek dan adin bakam pakai set ni kalau sampai ada kita itu pan power sik le itu apa nang ke bailang galah ni kacesik bakisik kisik dan bakisik Langsung hempo tawar, bah hempo pan atawar. Waisan dan bote hempo longkin lihat tawar. Prepare the way for the Lord. Hempo pan atawar sik pinot. Bah hempo longkin dahnya tawar. Bah muni tung hempo long kapau bahnya tawar sik pinot. Lapen Pirang Kedum Karjo Hut nang ke Thandon ke Kadokawi Pre-Christmas katalon lake Bible along ketok lapuke kali. Setame Jisu Kristo amhang thek popusi ning arong lapen kang hong pen kiro karcho lapen ke Christmas lake December 25 arni hello. Lapen ke bangso arni ke kadokawe Christian atumta talon pon popusi pachinipon. Reverend Dr. Solomon Rong Pipen Clardak Pen Kapachinipon ke December 25 Christmas celebration lake Bible along atari ketok ang lapuke kali. Setame haningkan pharoket hom ahut pensi bangso pathik pontanglo. Lasi non pini arni anta Christian atum anke talon ponlo. Athema kape jok abang Jisu Kristo mahang thek tanglo pusi talon ponlo. Pusi phrangke athengno chethan pon. Lapen pini bangso United Christian Forum Dolamara pre-Christmas celebration mission pen pachun pon. Lapen UCF President Kamson Rongpi Lapen Kongjun Bang Risonte Rang pensi Kecheng pen kijut anta mission pensi chari ponlo. Tangte Prangke Hengno Kaning Jelam Arjik Sinang. Dua Bargripen Edvarson Crow Report Karbiang Long News Channel. Kan form kalau bangsa na tu lingkan andak lo ledak celebration. Ini kan lingkan proxy, kan form proxy an claim pon lo. Aprang ke claim lo kita aku nama. Kami aku non aku continue. Form proxy an make continue sih tu claim pon. Yang non aprang ke non kan kosong nadang le. Cek penelang dam lo putih non cek pikan no. Non ke mana faida dong
tinggal lo normal ningarong pito kada karbiang lo rat panon lak Christmas panali tapi to pini ningarong set panali pini pachini no kading lo rat pan ningarong kala hello kado mo pan set aminon ke labangso acik lo mationg acik lo ke kapit jok ba ang ke phega acik lo ako si kado ko tami kading lo rat wan si ningarong aningkan mate acik lo ko si program then Christmas ko Jesus Christo ke bang ba mang ke thani ko ra 4 December hello na sorni pan ka jesik mek so da ka do ko be ke kroi tuman pan Kristanan pan ka pachasik ko ya na Christmas alam the ko pima aprang be ka jesik mek thege fansi so hello Thedong vo saru arong thijok lang sodak JJM scheme pen kipipon kijun alang amo kewangwe asai kesai oyajok radatum kachiselampo Lasonsi lakhain koratrok duabar Greek constituency ke parlo Daithor police station ang kangarlo along JJM scheme along contractor atum kasai oyajok thedong thijok lang swalong JJM scheme pen rong arat atum pen Indian Prime Minister Akimang ke hangating pen atok ano kijun alang long rep nang Tripura adon tinaphan long rep nang Tripusi than ponlo Bonsita contractor atum ke claim kedam ke sai oyajok pipe alangpong kipip kangdai ajok gari koirai raidet lo lasi rat pensi langdo nang Tripura rong arat atum pensi che selampon bom lo pusi chithan pon la so alang kijun long lake ningkan anta lele pusi pherang ke karjo hut chithan dun Kedamtang Daithor along Unity Victory and Prosperity Rally a meeting along Karbiang Long Autonomous Council CEM aphan Pherang ke tum karju hut ke than pon lake jongsi contractor atum asayamo jongsi cheklem clip patangte pulotangte jail mate phatek sitame beng ponji pusi than pon tangte bangso phutha kopilo asailo contractor aphan kedeng chi pusi radatum kachini kangtunglo La sila ke aporsi chini po pusi ongdung arat atumpen chithan pon. Dai huripen amos ingti report Karbiang Long News Channel. Duar baguri madela dai khober hedong adak ke puk la ali silang yu pulo lagi kontraktor tum sitok chema kontraktor tum sitok chama si review meeting ni hang jol jiwan mission scheme nang ni dat hang lo dipusi hang lo a kontraktor pen engineer la pen officers ni hang ben sini la tum han isi agreement ni la tum han mesen a quality petangte akam petangte pulong te so sai ni chepna han hatte ke beg ni jail ke beg ni han si nil tum bang ke la ke Karbiang autonomous council mission ello la nili tum dison en tala ke principal secretary la pe a contractor tu manda arjulo na tum la songbong petang ba petang Jirkindeng ara thurpak pen Newland Policia phutha ke khamkhe pon Lakha sirkep amreng MEC constituency ke parlo Jirkindeng rangsina ahong plang along pidi ni phai crazy ningkan surihini ra inkor ke thom arni Jirkindeng ke parlo Karbi anglong rong asar amai SDB lapen rong asar chingrum si longle anam ke pe barajok political party chipu pe pin pen che kroidun thek thepu che paklang po lapen pin pura lo sitame Karbi anglong autonomous council CEM Dr Tuliram rong hangaphan panong si Jirkindeng Socheng development block a video arideng pajerda Bangso amailong kachetongdun XEM Ramsing Ronghang Sarsing Ingleng Chotro Sing Teron Chondro Sing Phangcho Bidya Teron Bida Sing Terang West Karbi Anglong Kara Secretary Linus Milik Social Worker Lapen ke ongdung aradatum chetongdun Lapen labangso Newland Policia Bang Prabjin Pen che vidro serak nangji pusi Jirkindeng aradatum chuning ripon Jirkindeng Pen Kohelet Milik report Karbiang Long News Channel জিবি আৰু আমি এটা অৰ্ডাৰ পাইছোঁ আমাৰ জইণ্ট সেক্ৰেটাৰীৰ পৰা কাউন্সিল পৰা অটোনমাস কাউন্সিল পৰা গতিকে আমি যি দেখিছোঁ আমাৰ 1200 1000 800 আগতে আমি 200 টকা 2.5 টাকা 12 টাকাও দিব পৰা নাই আজি 20 বছৰ 25 বছৰলৈকে খাজনা দিব পৰা নাই গাঁৱৰ মানুহবিলাক ইনকম নাই জংগল পৰি আছে কোনো ৰাস্তা ঘাট নাই
টাউনটো কৈছে আজি 2 বছৰ হৈছে 2021ত ডিক্লেয়াৰ দিছে ৰূপ সিং থেৰণ MLA কিন্তু 22ত ইলেকশ্যন হ'ব বুলি কৈছিলে এইটো হোৱা নাই আৰু আমাৰ কোনো ডেভেলপ হোৱা নাই গতিকে আমাক টাউন নালাগে আৰু আমাৰ যি ৰেভিনিউ পৰি আছে আমি দিব নোৱাৰিম মানুহবিলাক আজি গাঁৱত গ'লে যিবিলাক কাগজ দেখাওঁতে কান্দি আছে কোনোবাই 60 বিঘা আছে কোনোবা 50 বিঘা আছে কোনোবা 20 বিঘা আছে কোনোবা 10 বিঘা আছে গতিকে কোনো ইনকম নাই গতিকে আমাক টাউন নালাগে আৰু ৰেভিনিউ আমি দিব নোৱাৰিম যি আছে ৰেভিনিউ আগত এইটো আমি ৰেভিনিউ দিবলৈ ৰেডি আছোঁ কিন্তু এতিয়া যোনটো ৰেভিনিউ আছে আমি দিব নোৱাৰোঁ jadi kita dengan hawara long ini tuh long le amidu habis itu koi kirung dor supik non tahun declare lo pupen ini tuh kamatha teng rong asar pen kamatha ini tuh pinangan rong asar tuh pinicing room lo lasi ini tuh mahin pen kacidon unde bangke lalo je ini tuh dak konselor long kacari CM sar tuh non la pen tim karbiang long Reklama tum non je nilitum dak kilom ahawar nilitum dak inglong ahawar tahun ka declare bangken nilitum dengon elang atheman nilitum inglong aso kiduk aso saide lang lasin nilitum rong asar basar tum bangke je nilitum isumar ningke school ka khoros aphan ningke piun AC non longlia midu bangke ciri si pen haru kreni brado haru narkep do surisi do lapen haru plido pula suatex bangke ini tum kroidun dengan lapen ini tum kenangi bangke aron barim jitu 1954 pen nakit kerung ateng amidu kerung ateng la suateng si suateng poloten ini tum cidon dun stanon akimi apolisi bangke ini tum dengdun tek ini tum rong asar bangke niltum gitiata kroy dunu ni lapen cidon de niltum karbiang long rong asara mai penta niltum ta aprang ta pulo je niltum han dak karbiang long ke house tax puta ado piun elang niltum aprang ateng niltum hello long lip helang kacirai na yatum pu rong asar basar punai bak lo apot alasi niltum hakupen aron bari mateng pensin niltum cido thipji lasi town committee bangke jadi kendeng along bangke uthai nang po lapen bidu long nang nelo busi nili hin pen klardak wai sap nili hin pen media tum long nang bacini dino kardo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me